Om Swastiastu, sampun sareng sami, sapunapi gatra, dumugi setata kenak rahajeng. Di video sebelumnya tiang mengajak teman-teman menulis kata siaran, nggih. Nah, siaran niki ditulis sekadi niki. Napi mawinan ditulis siaran sekadi niki? Duaning kruna lingganyané siar, nggih niki. Kruna lingganyané siar. Kesurat yén sampun kruna tiron polih pangiring dadosné siaran sekadi niki. Wusan nika, yéning matiosan punapi? Nomor 1 napi nomor 2? Nah, silakan di-pause dumun. Mau coba jawab, nggih. Sampun? Nggih, yén sampun, matiosan niki kruna linggané tios, kan, ya? Kruna linggané tios, kesurat matiosan, nomor 1 dados, nggih. Kesurat sekadi nomor 1 niki. Nénten ja masurat matiosan. Aturan kruna kalih kecap, kruna tigang kecap dados kalih kecap, nénten berlaku yéning kesurat ring kruna tiron sekadi niki. Nah, yéning kuangan sapunapi? Nah, durus tulis di kolom komentar, nggih. Om Santi, Santi, Santi Om.